Pamiarsa, baga pariwisata sampun kaon sangkaning pandemi. Majanten ngawinang krama ngowah ka sektor lianan. Galah puniki kaaptiang sida kaanggén antuk nangiang budaya bertani krama Bali sané sampun sayan katilarin. Napi malih Bali nami tetamian leluhur marupa lontar indik pertanian. Pandemi taler maksa krama antuk mawali nglimbakang pertanian sajeroning nagingin pabuat kahuripan. Pinaka utsahan lebang budaya bertani taler kalaksanayang olih Pemprov Bali malarapan visi Nangun Sat Kerthi Loka Bali, sajeroning ngicén selah majeng suang-suang wewidangan miwah krama nglimbakang baga pertanian. Nglestariang pertanian Bali janten sapisanan ngraksa alam Bali. Puniki kabuatang pisan antuk nyaga kahuripan krama saha ngemit budaya sané sampun katami. Kaprodi Sastra Bali Unud Wayan Suardiana ngawedarang, Bali madrebé akéh pisan sesuluh wiadin pangruhan anggén nyelametang pertanian tur nglimbakang budaya bertani sakadi sané mungguh ring naskah kuno tetamian leluhur Bali marupa lontar. Silih tunggilnyané mungguh ring lontar Kutara Manawa Bangsul. Pemerintah daerah sekarang sedang merubah mindset gitu ya, dan sudah mencanangkan Nangun Sat Kerthi Loka Bali itu. Dan salah satu dari, apa, tujuan utamanya adalah mengembalikan Bali itu sebagai pusat, salah satunya pusat kebudayaan, dan kebudayaan itu salah satunya adalah budaya bertani. Dan di salah satu teks itu disebutkan ada Swi Kertih gitu, yang selama ini belum banyak dikenal gitu ya. Di dalam teks Kutara Manawa Bangsul itu disebutkan Swi Kertih itu adalah bagaimana pertanian itu diselamatkan. Yang sampai saat ini kita warisi ada 13 teks. Ada 13 teks tentang bagaimana menjaga, merawat dunia pertanian itu. Salah satunya saya sebutkan ya Darmaning Pemaculan, kemudian Usada Sawah, Usada Carik, kemudian Aji Pengintar Pantun, Aji Pari, Tatwa Cecarikan, kemudian ada juga teks Sri Tatwa, ada Tingkahing Megawe di Pertiwi gitu ya. Bali nénten kakirangan pangruhan lokal pinaka panuntun sajeroning nangiang budaya bertani krama. Nanging kakantenang krama durung waged nelebang daging intelektual leluhur Bali inucap. Yadiastun asapunika, ring masan pandemi sakadi mangkin, kaaptiang pinaka galah antuk ngwangun rasa éling bertani anut ring budaya lokal Bali. Juliana, Bali TV.